Mas, apa benar ini penyadap? Aku taruh di sana aja deh. Nanti kalau Mas Biru udah pulang, aku akan coba tanya. Oke. Abang diam di sini ya. Oke? Buat apaan dia pasang penyadap di humidifiernya? Nah, itu juga Mira bingung. Tapi Mas, selama ada humidifier itu, gak ada kejadian yang aneh-aneh kan? Gladys datang lagi. Aku harus bisa bertahan di sini. Aku harus bikin Mas Marcel percaya kalau aku ada di pihaknya. Welcome home sayang. Mas. Gimana operasinya? Lancar? Aduh, kamu pasti capek banget ya. Kasian. Iya sih, aku capek banget Mas. Tadi aku ada nanganin 2 operasi. Yaudah, kita langsung ke kamar yuk. Biar kamu bisa istirahat. Habis itu aku pijitin kamu deh, ya? Nggak usah Mas, makasih ya. Lagian kamu juga pasti capek kan? Banyak meeting pasti seharian. Aku langsung tidur di kamar tamu aja ya. Enggak, aku nggak capek kok sayang. Sini. Ya ampun, Mas, Iya, kunci aku jatuh. nggak apa-apa sayang. Ya udah, aku masuk ya Mas, aku kebelet pengen pipis ke kamar mandi ya. Aku duluan ya Mas, good night. Nanti aja deh ambil pistolnya. Lo temuin penyadap di humidifier? Jangan keras-keras, Mas. Iya, oke. Kok bisa? Jadi tadi Lucy yang kasih tahu Amira. Arka nggak sengaja mecahin humidifier kamu. Terus Lucy kasih tahu itu ke Amira. Emangnya selama ini kamu nggak tahu soal penyadap itu, Mas? Nggak tahu sama sekali gue. Itu kan humidifier dari Marcel. Buat apaan dia pasang penyadap di humidifiernya? Nah, itu juga Amira bingung. Tapi Mas, selama ada humidifier itu, gak ada kejadian yang aneh-aneh kan? Ya Amira takut aja kalau terjadi sesuatu sama kamu diawasin sama Marcel, terus dia berbuat jahat sama kamu. Nggak ada apa-apa kok. Buktinya lu lihat sekarang gue. Nggak kenapa-napa. Ya juga sih. Tapi kamu tetap harus waspada ya, Mas. Amira takut kalau kamu kenapa-napa, Mas. Iya udah. Lo tenang aja, nggak usah takut. Mendingan lo doain gue terus supaya gue nggak kenapa-napa. Oke? Pasti, Mas. Amira akan selalu doain kamu kok. Aku juga doain kamu dan keluarga kita setiap hari kok sayang. Terus, Mas, penyadapnya mau diapain? Diapain nih? Nggak usah diapain. Kalau kita buang itu alat penyadapnya, terus ntar Marcel curiga. Yang ada nanti dia akan semakin nekat sama gue. Berarti malam ini kamu tidur aja di kamar kita, Mas. Kenapa? Ya biar kamu aman lah, Mas. Amira baru tahu soal alat penyadap aja, dia udah cemas banget sama gue. Apalagi kalau Amira tahu kalau gue inget semuanya, kalau Marcel yang nembak mama.
Oke. Oke, gue akan tidur sama lo, tapi inget, pas tidur jaga jarak. Bukannya kamu yang suka meluk-meluk Amira kalau tidur? Enggak. Enggak, aduh apaan sih? Udah, gue mau istirahat, capek. Yuk. Sial! HP aku hilang. Alat penyadapku ketahuan. Gladys juga lagi-lagi nolak aku. Perasaanku jadi semakin gak enak. Kayaknya aku harus lenyapin Biru secepatnya. Dia ingat atau tidak ingat sama kejadian saat penembakan itu? Ya, itu demi keamanan aku. Kira-kira Biru buang penyadap itu nggak ya? Oh iya, HP Marcel kan gue kasih ke Polsek Sukabumi. Berarti dia udah gak bisa denger dong dari penyadap. Atau dia install di gadget lain. Mendingan gue tetap waspada dan menganggap Marcel masih bisa mendengar pembicaraan di rumah ini lewat penyadap sialan itu. Ntar kita di sini, kita pura-pura gak tahu kalau ada penyadap di humidifier itu. Apa-apaan nih? Ngapain lu ngikutin gue di kamar? Keluar nggak? Mas Biru pasti pura-pura bilang begitu, biar Marcel denger. Aku ikutin aja deh. Mas, mau sampai kapan sih kamu tuh nggak inget sama Amira, Mas? Amira kan istri kamu, Mas. Mereka nggak ada yang bahas soal penyadap itu. Apa mereka benar-benar nggak tahu kalau di dalam humidifier itu ada penyadapnya? Gimana sih Amira? Udah berapa kali gue bilang sama lo, gue tuh nggak inget sama lo. Maksa banget sih lo supaya inget sama lo. Udah, sana, keluar. Gue mau tidur, gue capek seharian. Ya ampun, Mas. Kamu kok kayak begitu sih, Mas? Ya udah deh, ya udah. Amira ke kamar ya. Selamat istirahat, Mas Biru. Udah sana. Iya. Pergi juga tuh Amira. Ngintilin terus, capek gue. Mana capek banget gue lagi hari ini. Tidur ah. Biru tidur. Kok aku ngerasa ada yang janggal ya? Masa iya? Dia nggak permasalahin soal penyadap itu. Apa mereka pura-pura? Aku nggak mau ambil resiko. Aku harus eksekusi Biru besok. Nggak bisa ditunda lagi. Mas. Ya. Amira ambil baju tidur kamu ya.
Aku seneng banget bisa sekamar lagi sama kamu, Amira. Ini Mas, bajunya. Ya, makasih. Awas Mas jatuh. Oh, udah telat, udah jatuh. Oh, Ah, hati-hati Mas. iya. Ada aja Mas Biru. Aduh, biru. Gara-gara ngeliatin Amira terus kan, jadi kesandung. Nah, tapi nggak apa-apa. Udah, mandi dulu. Udah Mas, Udah. gantian ya. Ya. Jangan senyum biru. Tahan. Cool. Ingat ya, bobonya jaga jarak 1 meter. Iya Mas. Ya paling nanti pagi pas bangun, Mas Biru udah peluk Amira kan kayak tadi pagi? Enggak bakalan. Udah tidur ngantuk. Mau ngapain lu? Kamu pakai parfum ya? Iya tadi itu nyoba doang. Sekalian ngetes ingatan gue. Ya siapa tahu dulu sebelum hilang ingatan gue tuh suka pakai parfum itu. Sisiran juga ya? Iya. Enggak itu apa? Apa? Nyobain sisir doang. Emang kenapa sih? Nggak boleh apa sisiran? Boleh. Kenapa sih? Biar kelihatan ganteng ya di depan Amira. Apaan sih? Mulai deh, nggak jelas. Udah tidur, ngantuk. Iya. Mas, baca doa dulu. Udah, Belum lihat? baru aja. Oke. Good night, Mas. Ya, Amira cepet banget tidurnya. Amira, Ya, Mas.
Lu belum tidur? Kenapa? Enggak. Tadi lupa mau nanya. Mau nanya apa? Lupa. Oh iya, ingat. Biasanya tuh gue sebelum tidur ngapain aja sih? Sebelum gue lupa ingatan. Lumayan banyak sih, Mas. Oh iya? Ngapain aja tuh? Salah satunya contohnya kayak gini. Apa? Tahan biru. Em, em, ah, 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 tiba-tiba ngantuk banget.